Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri. Saya dari kelas 12 APP 2. Di sini saya akan membuat tutorial membuat lemon tea. Dan untuk orang diet juga bisa, untuk meredakan batuk dan flu juga bisa. Yuk kita buat. Beri toppingan lemon di atasnya supaya lebih menarik. Lemon tea siap diminum.